Айдеме сарыште. Республикысе сӱрет-семыктыш тоштер калыклан у ончерым темла. Тушто фотокартычке, илыш кучем дене кылдалтше арвер-влак, Кугача мланде сар жапысе сар курал, тыгак мемнан сӱретче-влакын сар тема дене кылдалтше сылне радынаштым луктыныт. Кажне экспонатше посна еҥын историйжым да пӱрымашыжым почын пуа. Кугу сеҥымашын 75-ше идалыкшылан пӧлеклалтше ончер кок тӱвыра тӧнӧжын Евсеев лӱмеш калыкла да республикысе сӱрет-семыктыш тоштерым пырля ямдылыме проектыш. Ончерын тӱҥ ужашыже Марий кундемысе сӱретче-влакын пашашт. Мо оҥай, нине еҥ кокла гыч шукынжо фронтышто лийынат огытыл. А радынаште ончыктымо сӱрет-влак ача але кочан каласкалыме историйже негызеш ямдылалтыныт. Ти выставка кого сарлан посвящаялтын 75 ий сӹнгӹмӓшӹм мӓ эртӓренӓ именно ти ин кого сӹнгӹмӓшлӓн. И ти выставкышкы погымы музей Евсеевын фонд гӹцӹн экспонатвлӓм и музей изобразительное искусство гӹцӹн тоже нӓлӹнӹт тӹ картинвлӓм, кыдым сирен мӓмнӓн марла художниквлӓ, мары художниквлӓ, и нӹнӹ ӹшкӹмӹштӹн творчествышым, ӹшкӹмӹштӹн картинвлӓм тоже посвящаенӹт кого войналан. Вот техень выставка, иквӓреш погымы выставка, техень кого эффектым пуа. Тӹ экспонатвлӓм, кышты оружие, медальвлӓ, личный ма вещӓвлӓштӹ мӓмнӓн геройвлӓн и документальный картинвлӓм нӓлмӹ музей Евсеев гӹцӹн, а кыце ти мӓмнӓн художниквлӓ анжыктенӹт войнам, мӓ ужын кердӹнӓ картинвлӓштӹ. Сӱрет-семыктыш тоштерым пашаеҥже-влак палемдат, тиде ончер кажне еҥын тӱня умылымашыжым да шинчымашыжым кумдаҥдаш полша. Вет тыште сӱрет дене пырля сар дене кылдалтше моло арвер денат палымым ыштат. Лишыл жапыште «Человек на войне» экспозиций дене онлайн йӧн денат палдарат.